Aldeia balun iha suku Beloi, munisípiu Ataúro, to'o ohin loron ladauk asesu ba estrada, eletrisidade inklui bee moos. Xefe suku Beloi, Adão da Costa Nunes, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Beloi, munisípiu Ataúro, kinta-feira ne'e, loron 8 fulan Fevereiru tinan ne'e. Portantu, suku Beloi ninia área ne'e husi kosta súl to'o norte. Tanba ne'e, xefe suku ne'e fiar planu orsamentu ne'ebé mak iha husi FEDA ne'e bele implementa ona, nune'e povu bele asesu ba estrada. Kona-ba fatin turizmu iha Ataúro, xefe suku Beloi ne'e observa, vizitante barak mak tenke la'o ain, tanba estrada la di'ak, no transporte labele asesu durante ne'e. Tanba ne'e nia husu ba governu atu hadi'a estrada sira iha munisípiu Ataúro, to'o iha aldeia, liuliu aldeia ne'ebé dook husi suku, nune'e turista sira, tantu ema estranjeiru no lokál sira, bele asesu ba estrada. Aleinde ne'e, komunidade suku Beloi mós to'o agora seidauk asesu ba bee moos. Suku Beloi ne'e, ninia área ne'e, husi kosta súl to'o norte. Kosta súl suku Makadal, suku Makili no suku Vila Mometa, leste súl ho suku Bikili. Ida-ne'e maka, se ita ko'alia halai ba infraestrutura, ita liga ba estrada, primeiru ha'u liga estrada. Estrada ita foin to'o iha Arlo no Iliana, iha tinan kotuk, ami ho ekipa FEDA, mós señór adjuntu rasik. Ora, señór Mateus Wila agora prepara ba tomada de posse, señór administradór. Ami halo levantamentu mós to'o iha Maker. Ita hein katak orsamentu ne'ebé mós sira planeia ona husi FEDA, i bele implementa ona para povu sira asesu estrada. I ita ko'alia liu ba investimentu setór turizmu. Barak liu malae sira kuandu sira tun iha Beloi, sira uza de'it mapa. I sira la'o ho ai, tanba sira lakohi asesu. I dala ruma estrada to'o de'it Arlo, maibé sira hakarak uza kareta, dala ruma sira la'o de'it, hodi to'o ba darat. I ami hanoin katak ba futuru ne'e, estrada ne'e bele kobre to'o ne'ebá para ita-nia turista estranjeiru no lokál sira bele asesu. Para fasil ba sira. Agora, sin, ida ita ko'alia ba bee, bee moos, provizoriamente, agora ne'e husi instalasaun husi BTL. Ho nia durasaun ne'e, tempu ne'e dehan tinan ida, maibé to'o agora seidauk hotu. Ida-ne'e mós sai problema. I bee ne'e mós, iha enkontru semanál ami koko hatama ba, uluk sei iha postu, mai ami mai fali iha munisípiu, ami koko hatama ida-ne'e. Katak iha sistema bee kanalizasaun bee moos ita tenke muda. Tanba ita husi Bera mai husi suku Makili liu mai Vila, tanba haree ho beda no dezastre naturais ne'ebé maka akontese kuandu udan ta'uk, fatin sempre monu, estraga kanu, ou mós bele estraga. I dala ruma komunidade sira uza bee ne'e, dala ruma to'o tempu semana ida bele uza dala rua. I, mas dala ida tanba ho situasaun ne'ebé maka. Maibé iha munisípiu mós kria hela ekipa task force. Entaun akontese ne'ebé maka dezastre afeta ba kanu, entaun sira orienta ekipa ne'e tun. Asesu atu bee moos di'ak. Ya. Di'ak. Eletrisidade, ita hein katak parte área kapitál, komunidade sira hotu-hotu uza, i balu mós seidauk. Tanba balu dook husi distánsia. Entaun seidauk bele uza, i ita hein ba futuru, i mós sentru EDTL ne'e sei muda mai ne'e, i koneksaun ho solar PV. I ne'e ita-nia governu bá halo parseria ho governu Koreia. I hein tempu badak sira suporta ona be solar panel raksasa atu kona ho EDTL. Tanba iha EDTL ne'ebá ne'e, komu ita tama munisípiu, sai ona sentru, entaun ne'e tenke muda. I ida-ne'ebá sai hanesan office para sira-nia servisu fatin. Belun mak prepara ona terrenu, hein de'it implementasaun. I foin lalais iha ekipa husi Obras Públikas mai halo levantamentu i mós ai-horis ne'ebé maka sira foti ona. Ita hein segunda, tersa, sira sei mai fali. I ami akompaña sira para bele ita ho informasaun kontinuasaun. No ne'e parte kapitál. Husi Ataúro, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.